Ṭha hna maw? January ni 21 zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Atu zanglei ah pakhatnak na ruah dingmi cu Kalay in a rak kaimi sac ralhrang pawl an dirhmun kha pakhatnak kan zoh te hna lai i cu he pehtlai in Falam peng an dirhmun le kahdohnak a um lo um lo le thil sining pawl kha kan zoh ṭhan te hna lai. Cun a pahnihnak kan zoh te dingmi cu Mindat le Shaw peng ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak timi thawngpang chia kan theih i thil sining a tanglei ah bomb thlaknak in thimi an um maw, hliamtuar mi an um maw, inn le lo a rawkmi a um maw timi pawl kha kan zoh te hna lai. A pathumnak ah Bamaw khuapi ah SNA le sac ralkap nih PDF pathum an tlaih hna i an thah hna timi kha thawngpang chia kan theih. PDF cu People Defense Force an si i mipi ralkap an si. PDF ah hin phu hnih an um i phu khat cu NUG tangah ummi an si i phu khat in cu amah te dir in mipi ralkap he or tlangcung hriamtlai he rianṭuanṭi an si timi kha van chim chih ka duh i a tanglei thil sining kan zoh te hna lai. A panganak ah Mizoram lei nih thawng an thanhmi kha a biapi ngaimi si i mipi sinah ka van langhter chih te lai. Phung ning loin Mizoram ah a lutmi pawl chekhlatnak tuah ding konglam kong Lawngtlai ah an i ceihmai timi kha thawngpang kan theih. Mizoram ah phung ning loin a lutmi ti tikah kanmah ralzam Laimi or Chinmi Kawlrammi ralzam lei kong kha a si lem lai tiin ka ruat lo. A tanglei thil sining kan zoh hna lai i ka van langhter te lai. A si ahcun ka chim tawn bantukin pakhatnak chung kan luh hlan ah atu tiang The Chinland Information YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek rih lo ahcun subscribe tuahnak in thazaang rak kan pek ve u timi kha sawm zong kan duh chin hna i biahmaiṭhi ah van chim chih ka duhmi a si. Okay. A si ahcun Taingen lei dirhmun hi nizan nizan zan ah Kalay a rak kaimi sac ralhrang pawl Taingen ah an phan cang i Taingen ah a phanmi sac ralhrang hi zahnih le zathum karlak thazaang a si i hriamnam ṭhaṭha he an rak kai timi kha thawngpang thawngpang kan theih ni a si i hin kong he pehtlai in Karong lei nih Karong lei nih thawngthanhnak an tuah ning le Karong lei nih Kalay a ummi mipi ralkap le Chin ralkap hna nih thawng mipi sin an pek ning in aw kan sinah thawng an pek ning in kan langhter tuah lai. Amah lei nih an chim ning te kha rel in kan vun rel ko lai i 2026 January ning 20 i Shehan ramṭhen Kale khuapi Regina Operation Command ROC in Laitlang lei ah a rak kaimi sac ralkap hna cu kum thonghnih le kum 26 January ning 20 suimilam 12 PM hrawng ah Taingen khua an phan tiah theih a si. Taingen khua a phanmi sac ralkap hna hi minung 300 hrawng an si i Taingen in rallam hmunhnih ah i ṭhen i ṭhen an i tim tiah thonghram laknak sinin theih a si. Minung thazaang in cun minung 300 hrawng an si. Nizan kha ROC Kalay in an rak i thawh. A rang an rang ngai. Chun ah Taingen an phan colh. An lak an lak karlak ah kahdohnak cu a um rih lo. Atu tiang ah hin cun hmun hnih an i ṭhen ding hmun hnih ah i ṭhen ding in timhlamhnak an ngei. Kan lawter ko hna tiah ralhmai um thonghram laknak nih mipi sinah an langhter. Atu atutan a rak kaimi hna hi Falam lei le Tidim lei tiin rallam hmun hnih in i ṭhen an i tim. ROC Kalay in a rak kai an rak kai ahhin motor 20 hrawng an si i FAW 4 car pasarih zong aa tel chih tiah theih a si. Taingen le Tidim Lam ah hin CB chungtel, Chin ralhu chungtel, PDF Zoland le CC chungtel, CDF Siyin hriamtlai phu hna an umnak hmunram a si. Tutiang cu kamhnih karlak kahdohnak cu a chuak rih lo tiah theih a si. Laikha zawn zeidah comment pek chih le van langhter chih ka duh ti ahcun atu nai cu ka van rel dih cang ko i sac ralhrang pawl he Tidim ah maw lu lai Falam ah dah lu an i tim timi kha tutiang ah thawngpang fiang cu theih a si rih lo. Asinain minung 300 hi zal a sawng nga veve hrawng i i ṭhen hna sehlaw Tangin le Falam hi fu sorry Tidim le Falam lei hi fuh dawh cu an si. E a si ah te hin hi vialte thazaang hi mipi ralkap nih an kham kho hna maw timi kha mipi lei in nan lungthin in bia halnak tete zong um kho mi si. Keimah nih atu tiang ka hmuh hna ni ahcun ka ralkap hna in ka seichian hna i ka zum hna. E mipi nih pehzul in hriamnam an herhmi tete thilri nan zelpiak hna nan pek hna ahcun kan tei ko lai tiah keimah le cu keimah le keimah le nih cu ka hmuh. Le atutan a rak kaimi hna he kong he pehtlai in an rak i phone te lai dah tiin ka ruah i atu kahdohnak hi hmun thum hrawng ah hmun a men pi khi hmun thum hrawnghrang ah khin lam khi an sial i hmun thum ti tikah mah hmun thum chungah khan group fa tete in an i ṭhen ṭhan rih. Le Taingen le rak kaimi hi khuangli tiang kha caan rak phan i khuangli nih khuangli lei in sac ralkap a rak kaimi a phanmi pawl kha Chinland cozah ralkap Chinland ralkap hna nih an doh hna i an dawi ṭhan hna i Sumhrang lei an pan ṭhan. Le Sumhrang lei ah a ummi sac ralhrang pawl hi tu ah hmai an nawl kho rih lo. Cu ve bantukin Laizo lei Laizo in pinlei ah a ummi pawl zong hmai an nawl kho hlei lo. I atu lawlaw seh Laizo lei a ummi hna le Khuangli lei ti ko seh a ummi Sumhrang lei a ummi karlak ah kahdohnak meithal law seh a van dai. Zeitindah Karong lei a ummi kan pu le le kan ralkap hna nih timhtuahnak an ngei i zeitindah hmai an lak lai timi thawngpang fiang a theih a si rih lo. Asia te Weibula lai te timi thawngpang kha a um rih lai. Weibula lei ah ai a rak kaimi hi hmun tampi an i ṭhen ve i atu hin Chinland cozah ralkap tel in le Chin ralkap hna i bawm in or PDF NUG tang PDF hna le rawn i a ummi ralkap mipi ralkap i bawm i atu ah Weibula lei hin kahdohnak an kalpi cuahmah ve lio a si i Weibula le kahdohnak zong hi atu ah fak le tuchun atu nai te YouTube ah bia ka chim hlan ah thawng ka hal hna i Weibula le dirhmun zeidah lawh ti ahcun Weibula le hin kahdohnak kalpi cuahmah a si ko i Weibula le in cu Pathian nih a rem ti ahcun a rauh hlan ah lak dawh dang phun in khin thawng ka lei nih Karong lei nih thawng ka thanh ding si. Cu ve bantukin cu hlan ah an i timtuah ning kha si tuchun tiang. Asinain ruahlopi nizan ah sac ralhrang thazaang tam ngai a rak i chap i hriamnam ṭhaṭha zong a rak i phurh caah khan Weibula lei hi sac ralhrang nih backup an tuah hna i an bawmh hna ahcun ruah ning in thil hi a kal ti la lo i caan hi a van la deuh te lai i a van kan ralkap hna an rau deuh te lai. Cu hlan ah cun tuan nawn i lak ding cu timhtuahnak cu an ngei. Asinain Weibula lei hi tu ah sac ralhrang a rak kai tharmi pawl thazaang a van i chap ahcun caan hi a van lak deuh te lai i a van rau deuh te lai. Mipi tu kan lungsa hau lai timi kha van chim si ka duh. Atu lio ah Falam peng ah kahdohnak a kalpimi hna hi Chinland cozah ralkap chungtel le cun Tidim lei ah Taingen lei ah rak kaimi pawl ti ko selaw hi pawl khi PDF Zoland ti pawl le Chin Chinland cozah ralkap nih an baw an ṭhuat ve hna i an baw ve hna a si. Le a rauh hlan ah ka zumhnak ah Taingen lei zong hi sac ralhrang pawl hi hmai an nawr i thazaang an chap ahcun kahdohnak hi a van um zau ṭheo lai tiah ka ruah i atu tiang kan dirhmun ah cun kei nih cu ka zenh piak hna lo. Le Thawngpang kan theih ning Kalay leng rak kaimi ka motor 20 leng a si nain ṭheng zong rak i tel chih an ti nain atu a ra phanmi hi ruah ni nakin an tlawm rih. Le motor zong a phanmi a tlawm rih caah ka zum ning ahcun sac ralhrang zong hin Kalay lei in atu i a rak kai ciami le a phan ciami hna thazaang zohchih in an cawlcang ṭhan te lai ti ka ruah. I zeiruang dah sac ralhrang thazaang he van i chap i hriamnam zong an rak i phur chap ti ahcun zeidang a um lo. Mipi ralkap nih Falam peng le Tidim lei ah Tidim peng lei um sac ralhrang pawl hi an det tuk cang hna caah le an tei tuk cang hna caah hi bantukin an thazaang rak i chapmi le backup an rak tuahmi hna le an rak bawmmi hna hi si timi kha tuzan lei ah mipi sinah than ka duhmi a si. Mah kong he pehtlai in Falam peng kong he siseh Tidim lei siseh mipi kan lungre thei tuk ding um lo. Kan ralkap hna caah zeidah herh timi tu kha kan lungthin ah chia peng hna usih law pehzul lei dirkam ko hna usih timi kha tuzan lei ah rak kai tharmi sac ralhrang kong siseh cun Falam peng atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in van than kho ka than khomi siseh law Weibula lei cu kahdohnak hin pehzul a si ko. Khuangli Tangin lei a rak kaimi pawl hmunhma umnak lei belte hin lawlaw seh thong a van dai kahdohnak hin van dai timi kha mipi sinah ka langhter khomi siseh law tuzing zong ah ka hal ko hna. Zeidah nan lawh ka lei kahdohnak lawlaw seh um lo Zack Fighter le Web Troll zong zingka tiang ka ca ra lo timi kha ka lei thong ka laknak hrampi nih Karong lei nih an ka chim kho men le an ka than kho mi si le zia thawng na thanmi a dang cio nang ka ti men lai. A ruang cu kan ralkap hna hi hmunkhat ah an um hna lo. Sac ralhrang hmun kip ah na ṭhek bantukin Falam peng ah le Tidim le Tidim peng ah kan mipi ralkap hna zong hmun kip ah na ṭhek ve i an an thong anmah le umnak hmunhma cio thawngpang le thil sining le an dirhmun tete lawng kha an thei ve i hmun dang ka dang lei kan anmah mipi ralkap chung i kahdohnak an siamnak hmunhma le kahdohnak umnak hmunhma an thei ve lem lo timi kha tuzing tuzing ah tuzing le van chim chih ka duhmi si a si. Lungretheih ding um lo. Pathian tu bochan hna usih law thlacam mi nih pehzul thlacam u law a kut a sam mi nih pehzul nan kut a sam ko timi kha tuzang le van chim chih ka duhmi a si. Kan ralkap hna zong CNDF an sia, Zoland an sia, CC an sia, lungkhat tein ral an tuk an tuk ko. An hruaitu Peter Thang te pawl si hna seh, Khua Lian Sum te pawl nih kha online chungah a rem lo bantukin le ral a tuk ṭi lomi bantuk phun in bia an chimmi si. Karong chungah cun rem tein ral an tuk ṭi ko timi kha tuzan ah mipi sinah van langhter le chim ka duhmi a si. Okay, a si ahcun pahnihnak chuang ka lut hna lai i a pahnihnak cu Mindat le Shaw peng ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak timi kha thawngpang chia kan thei i okay, bomb thlak kong he pehtlai in a tanglei ah zei thawngpang dah kan theih timi kha kan zoh tuah hna lai. Amah thawngzam nih an langhter ning tiah a rel in kan rel piak hna lai i nan caah fiang deuh lai tiah ka ruah. Chinram thlanglei Mindat khuapi le Mewe ramṭheng Shaw peng ah sac ralkap nih cunglei in bomb an thlak kong theih a si. Nihin January ni 20 zanglei suimilam 3 le minute 15 hrawng ah khan Mindat khuapi luhnak hmun pahnih ah Mewe Mewe Air Force in a rak kaimi sac ralkap MiG 29 raltuknak vanlawng nih voihnih tiang bomb an thlak tiah Mindat tualchung mi nih an chim. Cu hnu zaanglei suimilam 4 hrawng ah khan Mewe ramṭhen Shaw peng chung khuate pahnih ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak ṭhan tiah theih tiah an chim chap. Sac ralkap bomb thlaknak ruangah minung a thimi an um tiin a hmasa ah an rak langhter nain fehternak an tuahmi zeihmanh a um rih lo. Yawelingtan nih a chim ning ahcun sac ralkap nih bomb an thlaknak hmun hi Shaw peng Kyoto Circle cung i a ummi ralrial camp pahnih a si tiah a chim. Sac ralkap bomb thlaknak ruangah ralrial tualchungmi kum upa pali nih upa pali nih hliamhma an tuar i cu chungah minung pakhat nih hliamhma fak ngai in a tuar tiah Yewaling Tan nih an langhter. Leka zong zeidah van langhter le chim ka duh ti ahcun Mindat siseh Mindat cu Chin ram si le hmun dang ka dang ah Chin sac ralhrang nih ruahlo pin bom a thlak i mipi a den hna mipi a kah hna caah Chin mipi Chinram ah ummi le Kawlrampi chung ummi cu fimkhur te um hna usih. Kan umnak hmunhma bom nih thla rih lo, a kan deng rih lo timi kha kan lung a chia hna lo selaw kan ral a tam tuk cunglei he tanglei he kan ral a tam tuk timi kha nan thinlung a chia law Pathian nih fimnak an pekmi hna thluak hmang in tuak khawhnak le ralring khawhnak lungthin nan thinlung ah um seh timi kha chim ka van duh caah mah bantukin ka van langhtermi si. Atutan sac ralhrang nih bomb a thlaknak hmunhma khua pahnih ti ko selaw Pathian tu nih an ngaihchiatnak le an tuarnak theipi hna selaw kan umnak cio tu in thlacam bawm cio hna usih timi kha van langhter le van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun a pathumnak chungah kan lut hna lai i a pathumnak cu Bamaw Bamaw uk khuapi ah SNA le sac nih PDF an tlaih hna i an thah hna timi kha thawngpang chia kan theih. Le Atu mah bantuk thawngpang theih cun ngaih a chia ngaingai. A tanglei ka van luh hlan ah mipi ralkap tlangcung hriamtlai nih sac ralhrang tlaih hna tikah an tha hna lo. Ṭha tein an hruai hna i dan bantuk in le law international law ning law dan in an zohkhenh hna i a herh sile rian an ṭuanter hna, an pawncawm hna le an thauter dih hna. Le sac ralhrang nih cun kan mipi ralkap tlangcung hriamtlai an tlaih hna tikah an tha hna lo sile mei hna an khangh hna. An tha hna dan hmanh hi a fak taktak. Mah kong a tanglei ka van luh hlan ah van pehchap ka duhmi cu nai ah Falam peng kahdohnak ah khan CNA ralkap pakhat sac ralhrang nih an tlaih. An tlaih i zei an phum, zeitindah an phum ti ahcun a lu lawng khi vawlei ah an phum i khi zei ka ti lai thingtung bantuk khi a lu in a hung i a cung a tanglei vialte khi a cung cunglei an hawiter i tikhin a ruak khi an phum. Le mah ruak an phummi kha mipi ralkap nih an umnak hmunhma an kah hna tikah a phumtu hna sac ralhrang kha mipi ralkap nih an tlaih ṭhan hna i an tlaih hna bantukin zei ka ti lai a himnak hmun ah an kalpi hna. Le chim ka van duhmi cu Kannih nih kannih cu a kan tlaih ahcun a kan tha a kan tha dam hman le a kan tha dam hman khi a fak. Kan an hong hna mipi ralkap he sac ralhrang nih namte an aan hna i uco tha an tha hna. Cun an phum hna tik zongah ṭhi ṭhan phum lo i a bengtaling in an thlai hna i an phum hna. Le an tuahsernak vialte hi a caan phak ahcun amah cung tlung ding lawngte khi a si timi kha van chim ka duhmi a si. Le a kan tuahto dan cu fak ca fak bak le Khrihfa kan si bantukin le cozah dan in dothlennak kalpimi kan si caah kannih cu amah bantukin an ziaza kan i cawn ve lomi kha ṭha ca ṭha timi kha van chim si ka duh. Okay, a si ahcun kan ralkap hna an tlaih PDF pathum an tlaihmi hna kong he pehtlai in thil sining tanglei kan van zoh tu hna lai. Anmah thawngzam nih an langhter ning in khan rel kan van rel ko lai i Shehan ramṭhen Bamauk khuapi lak ṭhan ding in kahdohnak a tuah cuahmahmi Shan Red National Army SNA le sac ralkap pawl cu Bamauk khuapi chung hmun cheukhat ah hmunhma an la i PDF chungtel pathum zong an tlaih hna hnu ah an thah hna kong kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. A luancia January ni 18 ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an humhakmi Bamauk khuapi chung nitlaklei Washington le Myonan Darsang cu SNA le sac ralkap nih cunglei in bom an thlak i an humhak khawh ṭhan kong tualchung hriamtlai phu thonglaknak hrampi nih a chim. Cu pinah Myonandar phungki sianginn sac ralkap nih an kah lio ah Amah a rak kaptu hna PDF chungtel pathum zong sac ralkap nih an tlaih hna i an thah hna tiah theih a si. Bamauk khuapi cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih a liamcia September ni 20 ah khan an rak lak i SNA le sac ralkap phukomh pawl cu Bamauk peng nitlaklei ah an kir. Cu hnu ni zeimawzat a rauh hnu ah Homalin in a ra phanmi ralbawm hna he Bamauk khuapi cu an kai ṭhan tiah Bamauk khuapi thonglaknak nih an chim. Le tutan thawngpang kan theimi cu ngaihchia ngai a si. Kan ralkap hna an tlaih hna tikah an thah hna i dawhcang lo te an thah hna. Cun tlaih i ṭha tein hren ko lo i kanmah nih kan tuah hna bantuk in rak kan tuah ve lo in hi bantuk in an thah hna timi thawngpang theih tikah ngaihchia taktak si. Hi tluk in tlangcung hriamtlai ral an tuk i ralhrang nih an tlaih hna, an thah hna lio ah atu lio kan dothlennak kong aa theiter lomi le mipi ralkap a soiseltu, a dodaltu hruaitu tete le mipi cheukhat kan um rihmi hin cu ngaih a chia ngaingai timi zong van chim chih ka duh i atu lio kan dirhmun ah kanmah le kanmah soisel ngam ding kan si lo. Atu lio kan ralkap hna an cawlcang ning te zoh tikah le an ruak tete hmuh tikah an thisen, an kutke, an mit te pawl a caw an kut hna a bul, an ke hna bul atu nai zongah kan ralkap cheukhat Falam peng ah Falam peng kahdohnak rak kirmi video call in kan i call hna i an hma tete an ka piah. Hihi si sizung kan chuak cang. Kan i ṭhit zarkhat hning kan i din lai i ka van ṭha deuh kan ti in kan kir ṭhan lai i kahdohnak kan kal ṭhan lai ti tiang hna ka ti i kan ralkap hna he zong pehzul in pehtlaihnak ka tuah ko. Mipi lei kan lungdong hlah seh. Kan sung caan um ve lai i kan tai caan um ve lai. Asinain Pathian nih a kan theihpimi kan si caah teinak kan hmu ko lai timi kha van chim chih ka duh. Asinain cun palinak dohnak kan lut hna lai. A palinak cu phungning loin Mizoram ah a lutmi pawl chekhlatnak tuah ding kong Lawngtlai ah an i ceih hmai timi kha thawngpang kan theih i zei kong cem dah na ceih timi kha tanglei kan zoh tuah hna lai. Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh ah ram innpa a simi Myanmar Kawlram le Bangladesh ram in phungning loin Mizoram ah a lutmi an tam ruang i lungretheihnak a chuah lonak hna caah felfai tein chekhlatnak tuah an tim ko. Lawngtlai Deputy Commissioner Dawni Lalruatsanga hruainak in January ni 19 ah khan Lawngtlai khuapi Conference Hall tuahmi tonbiaruahnak ah an i ceihmai tiah Times of India nih a langhter. Phungning lo luhnak nih hin a hnu ahcun Mizoram ramkulh ah buainak nganpi a chuahter khawhmi a si ruangah ukhruainak lawng si loin palek, Assam Rifle le Zanak tlangbu kan zate in kan ṭangṭi i kan i bawm a hau tiah Lawngtlai Deputy Commissioner nih a chim. Cu tonbiaruahnak ah cun Myanmar ralzaam hna tel in phungning loin a lutmi pawl kongah ningcang lo chawlehnak cu ṭha tein tawlrel i dantatnak pek an si khawhnak hna ding caah tuah tonning SOP an hrenṭialtu committee pakhat ser ding in biakhiahnak an tuah i cu SOP cu a ra laimi February thla canceo hrawng ah lim ding in timhtuahnak an ngei. Minung hawi chung zawnruahnak konglam pawl cu kan fehter ko nain ramri luh kong he pehtlai in a caan lio ah dantatnak kan kalpi khawh lo ahcun caan sau caah chiatnak a chuak khomi a si ruangah ramkulh cozah lamhruainak bantukin a herhmi cu a changchang in kan tuah ko lai tiah Deputy Commissioner Donny Larual Sanga nih a chim. Cun a chimmi a langhter. An langhter. Le ka zong zeidah comment tuah ka van duh ti ahcun atutan ramri kong he pehtlai in venhimnak maw strict deuh in kan kalpi lai an timi he ralzam ti tikah ṭha tein thianghlim tein Mizoram ah a lutmi le a chuakmi cu zeiti hmanh ti hna lo. Asinain atu Badori thaisi siseh thil ṭhalo tete or chawletnak a tuahmi pawl caah khin atutan dan an siam dingmi le kalpi an timmi hi si. Mah bantuk thawng nan theih ruangah kanmah ralzam dihlak an si rua. Miṭha caah si rua ti nan ruat men lai. Miṭha caah miṭha caah dan an siammi si lo, miṭhalo ramri ah thil ṭhalo a phurmi le a kalpimi cun nunzia ṭhalo le nunzia dawh loin a cawlcangmi le a kalmi pawl caah khan dan a siam an timi si timi kha chim ka van duh. Hi bantuk in Mizoram kan unau hna nih an tuahmi kei cu a ṭha ka ti. An ram ca zong a ṭha, kan ram ca zong a ṭha. Minung nunnak ca zong ah a khamh. Rithaisii tampi Chinram chungin Kawlram chungin Mizoram ah kan luhpi i Mizo minung tampi nunnak a liam le thil ṭhalo taktak kan tuah a si. Kanmah nih zeihmanh atu lio law seh kan dirhmun kan i tuah khomi um lo. Miphun dang ram ah India ram ah siseh Mizoram ah tihin kan cawlcang i innka kaupi a kan aupiak lio a kan awnpiak i innka kaupi a kan lam a kan a kan hunpiak lio ah Chinmi kan si ah Kawlrammi kan si ah rithaisii le thil ṭhalo an ram chuak kan luhpi mi hin cu dan he a kalmi zong si cun thil ṭhalo zong si caah hi bantuk te a tuahmi an tlaimi hna hin cu an cungah thil ṭhalo a tlun tik zongah mipi zong kan lungsak awk a si ko. Kan unau Mizo sinah seh Assam Rifle hi sual phawt ding an si lo timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Ok, tuzaan lai kan ruah khomi cu hin vial siseh law thaizing zingka thawngpang thar um seh langter khawh ṭhan kaa zuam te lai. Atu tiang The Chinland Information YouTube channel thazaang ka petu nan dihlak cawlawmnak tampi ka nei. Up here, God bless you all. Have fun, guys.